Cervantes, un genio, cuando se ponía a escribir, con su mano prodigiosa hizo libros para mí. El más famoso de todos, admirado y respetado, el Quijote de la Mancha. Yo quiero, como Don Quijote, leer, leer y viajar, para aprender y saber cada día un poco más. Quijote. Montado en flaco rocino, con lanza y con armadura, cabalga por la llanura, más allá del quinto pico. Va paseando errabundo, decidido y muy sonriente. Quiere salvar a la gente y arreglar un poco el mundo. Llama Don Quijote, un héroe tan atrevido, que por flaco y escurrido nos parece un monigote. No hay duda de su nobleza, pero con tanta lectura y sus ganas de aventura ha perdido la cabeza. Y a lomos de Rocinante, según chismea un vecino, y ha confundido un molino con un terrible gigante. Pero él la ve tan bonita y a todos hace jurar que es la labrea vulgar, una princesa exquisita. Aunque el hidalgo se enseñó, pase por un lunático. A mí me cae simpático porque cabalga en un sueño. Sancho. Era un labriego simplón, con terruño y sementera, poca sal en la mollera y mucha en el corazón. Se llamaba Sancho Panza y trabajó como escudero, un famoso caballero Don Quijote de la Mancha. Quería el hombre sencillo, ayudando a su señor, llegar a gobernador y vivir en un castillo. El pobre desgraciado no hacía nada derecho y salía siempre maltrecho, con un ojo morado. Sancho iba de lío en lío, en la cabeza montones de muy buenas intenciones y el estómago vacío. Mas, pese a tanto accidente, llegó a una gran conclusión, que no es tan mala ocupación la de ayudar a la gente. Dulcinea. Préstame mucha atención. A Don Quijote famoso, una dama del Toboso le ha robado el corazón. En luce pleno bigote, un lunar negro y peludo, que por cierto no es menudo, y encandila a Don Quijote. Me han dicho que Dulcinea no tiene un trato muy fino, que huele siempre a gorrino y que no chilla, berrea. Este amor al mundo asombra, pues la señora es mandona, bravucona y muy guasona, y se ríe de su sombra. Pero el hidalgo manchego la ve delicada y bella, porque está loco por ella, para el amor es ciego.